Jewe nitwa Nshimirimana Nadine, nkaba mvuka kuri uno mutumba nyene wa Busimba, nkaba nsanzwe ndi umunywanyi w'iyi koperative Jijuka Paeje Busimba. Haraheze iminsi, umwaka urarenga, kuko twabanje gutegura aho dushira inkwavu, turuzuza uko twagiye tugenda turubaka utwumba nyene twazubakiye muri kijambere. Muri uwo mwaka wa 2024, wa 2024, niho baciye baturosa rero zino nkwavu. Haraheze nk'amezi 2 tuzifise, turiko turazikurikirana. Yego, uri umwigeme. Yego. Dukunze kubona yuko abigeme bataja mu makoperative. Wewe wiyumvise gute mumaze gushigikirwa n'umugambi PAEEJ, ukaba warabahaye inkwavu? Murakoze cyane. Nk'uko basanzwe batubwira natwe abigeme kugira ngo ntitwikumire, na cyane cyane natwe bw'ubunye amashyirahamwe aya makoperative dusanzwe tuyijukira kugira ngo natwebwe dufate iya mbere mu kwiteza imbere. Mbere wanashaka dushaka ko iri hangiro ryanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu Evariste Ndayishimiye atubwira yuko muri 2040 twese tuba dufise intambwe, ndetse wanashaka nka je ndi umwigeme mfise amafaranga ku mutwe ngendana, bashaka ko za mu iterambere. Mbere nk'uko tubibona, je nk'inkwavu nari nzi ngo ni igitungwa gitunguka, ariko maze kubona ko ari ikintu gitera imbere cyane. Batanguranye izo 35, ariko ubu turamaze kurenza 60. Yego, nashaka rero hampande aho wowe uramaze kubona akarusho kuja muri koperative, biragaragara. Utera akamo abandi bakenyezi canke abandi bantu bose bijukiye amakoperative. Yego, ikintu notera akamo ugwarukana cyane cyane bo kwijukira kuja mu makoperative, na cyane cyane nk'abigeme nabo nyene bakabona ko dufise intambwe natwe twokora kugira ngo tujye mu makoperative, twiteze imbere, tworore kijambere, ku buryo natwe dukora imigambi yagutse, ndetse tukagura akarere, tukigisha n'urundi rwaruka mu kwiteza imbere mu bijanye no korora kijambere. Yego, mbega kugira ngo muronke abakiriye, yaba y'inkwavu zanyu canke ibiva mu nkwavu, wowe nk'umwigeme amaze gushika muri koperative usaba iki? Ego, nk'icyo nosaba nk'abakora uburimyi, ko twaramaze gukora ubushakashatsi natwebwe ubwacu mu bijyanye n'amaganga, twaragize imirima yacu, turagira ese, turaraba, turabona ko amaganga na cyane cyane afise akamaro ku biterwa. Natera akamo rero nko mu bantu bari hirya no hino ko bokwijugira gukoresha amaganga y'urukwavu, ndetse dusanzwe dufise ahatari make, bakaza tukabaha amaganga, nabo bagakoresha mu mirima yabo, kugira ngo na cyane cyane uburimyi n'ubworozi bigende neza ku mutumba wacu wa Busimba, ndetse no ku yindi mitumba bakaza batugana, tukabahereza ayo maganga. Urakoze cyane. Twibutse ko akazina kawe? Akazina ni Nshimirimana Nadine.